Coba aja dong, soalnya. Iya. Coba tolak lah. Makasih dah, besok bayar lah. Ini baru lah makan lagi. Merekam lah, cek. Ada sini, sini, bentar. Dia acting ini dulu lah. Isi lah, ada dulu. Coklat deh. Usah lah sakit gigi deh, deh. Iya, Bang, usah lah coklat. Ya, ini punya deh, ini punya deh. Iya, Bang, iya, Bang. Iya, deh. Iya, Bang. Itu nonton ada satu lagi. Ada satu lagi, empat jadi empat. Atas. Nanti aja. Nanti aja kasih aku. Bagikan. Ini punya ada. Itu coklat. Coklat. Kau udah habis dulu ya. Kita pergi beli. Hah? Kenapa iya, Bara? Hah? Pastikan kecepatan maksimum 60 kilometer per jam. Kami himbau ke pengguna jalan untuk menyiapkan kartu uang elektronik atau Ma, Ma, gigi, Abang. Iya, pagi. Abang, batang tutan. Abang, batang tutan. Tu batang tutan. Jadi ya dah, awak kan itu kadang acok macet di Ponjong tu. Biar aja dipegang mama dah. Biar aja dipegang. Oh, rancak view tol yang di awak gini mah dah. Kalau di Banjang-Banjang tol lain. Terlalu kenek tol lain mah. Iya. Duo lain. Paling dak tigo lah. Eh, suaro masuk lo. Aja lah mati suaro dia. Pangkasek lah. Hah? Di ma, Bang, di WA. Tetap ku nikmati hari-hariku dengan Kau sampai kira gini dulu dah.